Dyma Joe. Mae Joe yn berchen ar ac yn rhedeg busnes becws yn ei dref farchnad fechan. Mae'r busnes yn gwneud yn dda ac mae'n tyfu. Felly mae wedi cyflogi tîm o bybyddion i'w helpu i ateb y galw am ei gacennau. Mae Joe yn gweithio'n galed i sicrhau ei fod yn rhoi gwybodaeth gywir am alergennau i'w gwsmeriad, fel bod mwy o bobl yn gallu mwynhau ei greadigaethau gwych. Un o'i gacennau mwyaf poblogaidd yw ei gacen cnau coco. Ho, mae'n flasus. Ar ôl diwrnod prysur o werthu cacennau, mae Joe yn cael galwad ffôn gan yr awdurdod lleol, yn rhoi gwybod iddo fod aelod o'r cyhoedd wedi cael adwaith alergaidd i un o'i gacennau, ei gacen cnau coco. Mae gan y cwsmer alergedd i gnau almon, ond nid yw'r cacennau cnau coco yn cynnwys cnau almon. Mae'r cacennau sy'n cynnwys cnau almon wedi ei labelu'n glir. Mae Joe yn poeni'n arw. Mae eisiau gwybod pam mae hyn wedi digwydd, a beth mae'n gallu ei wneud i'w atal rhag digwydd eto. Mae Joe yn gallu meddwl am ychydig o resymau pam y gallai hyn fod wedi digwydd. Mae'r cnau almon a'r cnau coco yn edrych yn debyg iawn i'w gilydd pan fydden nhw wedi torri'n fan, ond gallai hynny fod yn symptom o broblem lefel uwch. Mae angen i Joe ddadansoddi gwraidd y broblem. Mae dadansoddi gwraidd y broblem yn derm sy'n disgrifio nifer o ddulliau strwythuredig y gellir ei defnyddio i benderfynu sut a pham mae problem wedi digwydd. Mae hyn wedi gwneud yn bosib i gamau ataliol hir dymor mwy effeithiol gael eu rhoi ar waith. Mae'r technegau strwythuredig hyn yn ymarferol a gellir ei defnyddio'n hawdd pan fo mater diogelwch bwyd yn codi. Mae angen i Joe ddod o hyd i wraidd y camgymeriad, fel ei fod yn gallu diogelu i gwsmeriad, osgoi unrhyw gostau yn y dyfodol sy'n gysylltiedig â galw bwyd yn ôl, diogelu ei enw da a lleihau'r effaith ariannol ar ei fusnes. I ddechrau dadansoddi gwraidd y broblem, y peth cyntaf sydd angen i Joe ei wneud yw diffinio'r digwyddiad. Nesa, mae angen iddo gategoreiddio'r problemau uniongyrchol. Yna, bydd angen iddo bennu gwraidd y broblem, diffinio'r camau ataliol sydd ei hangen, ac yn olaf, adolygu'r broses. Ond sut mae Joe yn pennu gwraidd y broblem? Un ffordd y gall Joe wneud hyn yw defnyddio'r dull 5 pam. Y dull 5 pam yw un o'r dulliau symlaf o ddadansoddi gwraidd y broblem, ond mae hefyd yn un o'r dulliau mwyaf effeithiol. Mae'n rhaid i Joe ofyn cyfres o gwestiynau pam. Bob tro y bydd achos yn cael ei nodi, mae'r cwestiwn pam digwyddodd hyn yn cael ei ofyn, hyd nes y bydd gwraidd y broblem yn cael ei nodi. Felly, gadewch i ni roi cynnig arni, gan ddefnyddio'r enghraifft arfer gorau ar wefan yr asiantaeth safonau bwyd. Pam cafodd cnau almon ei hychwanegu ar ddamwen at y gacen cnau coco yn lle cnau coco? Nid oedd y pobydd yn gallu gweld y gwahaniaeth rhyngddyn nhw. Roedd y ddau yn edrych yn debyg, ac nid oedd y naill na'r llall wedi ei labelu. Pam na chafodd y cynhwysion ei labelu? Tynnwyd y labelu oddi ar y cynhwysyddion y trydwetha y cawsant ei glanhau, ond ni chawsant ei rhoi nôl. Pam na chafodd y labelu ei rhoi nôl ar y cynhwysyddion? Nid oedd y staff glanhau wedi ystyried effaith diffyg labelu, ac nid oedd hyn ar unrhyw un o restrau gwirio'r staff glanhau. Pam na sylwodd y pobydd ar y camgymeriad? Mae'n ymddangos nad oedd yn gyfarwydd ar weithdrefn gynhyrchu lawn. Pam nad oedd y pobydd yn gyfarwydd ar weithdrefn? Roedd y pobydd wedi cael hyfforddiant, ond nid oedd proses gymeradwyo ar y diwedd i weld na oedd yr hyfforddiant yn ddigonol. Pam nad oedd yr hyfforddiant yn ddigonol? Nid oedd yn cadarnhau dealltwriaeth y pobydd o'r broses, nac o effaith ychwanegu'r cynhwysy'n anghywir. Ar ôl gofyn y cwestiynau hyn, mae gan Joe ddealltwriaeth well o wraidd y broblem. Gallai Joe fod wedi defnyddio dulliau eraill, ond am y tro, roedd y dull 5 pam yn ddigonol. Gallwch gael mwy o wybodaeth am y dulliau eraill hyn yn food.gov.uk. Mae Joe yn barod i gymryd camau i gywiro'r broblem. Mae wedi nodi nifer o wahanol broblemau yma angen i datrys, mwyn atal camgymeriadau fel hyn rhag digwydd yn y dyfodol. Dyma'r atebion mae Joe wedi penderfynu bod angen ei rhoi ar waith. Ail gynllunio ei weithdrefn hyfforddi staff,
a chynnwys asesiad o ddealltwriaeth yr aelod o staff. Bydd hyn yn cael ei ddogfennu yng nghofnodion Joe. Bydd Joe yn ailgynllunio'r ardal storio yn y gegin a gwneud yn siŵr bod yr holl gynhwysion yn cael eu cadw mewn lleoliadau penodol ar wahân. Bydd yn defnyddio labeli newydd na all staff glanhau eu tynnu oddi ar y cynnwysyddion. Bydd yn cyflwyno cam cymeradwyo yn y weithdrefn bobi, lle mae'n rhaid i'r pobydd wirio'r cynhwysion sy'n cael eu defnyddio o gymharu â'r cynhwysion yn yr ysait. A bydd yn rhoi cam ychwanegol ar restr wirio'r staff glanhau i sicrhau bod gorsafoedd cynhwysion wedi labelu'n glir. Bydd hefyd yn cyflwyno taflen wirio i'w llenwi ar ôl glanhau. Bydd angen monitro'r mesurau hyn i sicrhau bod wedi cael effaith ac mae angen ei hymgorffori ym mhrosesu'r busnes. Os na fyddant wedi gweithio, yna bydd Joe yn gallu ymchwilio ymhellach. Nawr, mae angen i Joe ddogfennu'r ymchwiliad a'r newidiadau y mae wedi ei gwneud. Mae dogfennaeth yn hanfodol mwyn darparu tystiolaeth bod ymchwiliad wedi ei gynnal, bod y ffactorau priodol wedi hystyried, bod dulliau a thechnegau wedi dewis a'i defnyddio'n addas, a bod astudiaeth drylwyr, gytbwys a gwrthrychol wedi ei chwblhau. Dylai busnesau bwyd roi gwybod i awdurdodau gorfodi am y camau a gafodd eu cymryd yn sgil digwyddiad diogelwch bwyd i atal risgiau i'r defnyddiwr terfynol. Gofynnir i awdurdodau gorfodi anfon canlyniadau asesiad Dadansoddi Gwraidd y Broblem y busnes bwyd at yr asianteth safonau bwyd i'w dadansoddi ymhellach mwyn gallu nodi camau ataliol hirdymor a rhoi arferion gorau ar waith ar draws y diwydiant bwyd. Gallai hyn helpu busnesau i gyflwyno mesurau ataliol heb orfod dioddef y niwed ariannol a'r niwed i enw da a all ddigwydd yn sgil digwyddiad bwyd. Mae Joe nawr yn gwerthu ei gacennau cnau coco unwaith eto, ac maen nhw mor boblogaidd ag erioed. Mae Joe yn hyderus y bydd y camau y mae wedi ei cymryd yn atal y camgymeriad rhag digwydd eto, gan ei fod wedi dod o hyd i wraidd y broblem yn lle mynd i'r afel a'r symptom yn unig. Mae Joe yn deall pwysigrwydd dadansoddi gwraidd y broblem, a manteision rhannu'r ddogfennaeth a'i awdurdod lleol sydd wedyn yn ei rhannu ar asianteth safonau bwyd. O ganlyniad, mae busnesau eraill yn y diwydiant wedi dysgu o brofiad Joe, ac mae Joe wedi dysgu gan eraill hefyd. Mae wedi rhoi newidiadau pellach ar waith yn seiliedig ar brofiadau busnesau eraill. Mae hyn yn golygu bod ganddo fwy o amser i wasanaethu ei gwsmeriad yn well, a llai o broblemau gweithredol sy'n atal ei fusnes rhag tyfu. I gael mwy o wybodaeth am ddadansoddi gwraidd y broblem, yn ogystal â chwrs e-ddysgu defnyddiol am ddim i chi a'ch staff, ewch i food.gov.uk.